Salamu alaikum, ngarandzo mrambiye kanga mrishiya ondro, pvanu ngarifanya udauzo, holiho leze taabu za connexion na zalawa, inu mara nne, eni wishiya pvo narambiye kanga wishiya ondro. Awa kanga pvatabu. Ça va. C'est bon. Amba c'est bon. Washilizi wa Haiba FM, assalamu alaikum. Hari mara ndraru, mara raru, mndru arambuo, Kifarantsa, troisième fois déchire tissu. Hasa ngasi mara ya nne. Apvo nge, salamu alaikum. Djana mwishiya msomo mwono emakaulu ya mudir jimla wahe le jumba la rais, bwana Mohamed Youssouf Belou, uhusu ematwabibu ne ma infirmier. Iheza baya balibala itsongo bwana Belou hatsaha swamaha. Kadjatsomba basi. Sha hafanya ndrongo tsongo kozo kazilofanya pvanu handziha uka ngutsaho swamaha. Apvo ngamtoso. Ngamtoso mena inu ntsi ya nkalizi basi. Inu ntsi pvoko ndrongo zema ndizo utsaha swamaha, hambi mndru yamba kahafanya, hau yamba kahafanya. Izo kazidorendeha. Ngamdjuwa ukaya Haiba si karilo pvahanu mafura, si karilo wadeya, si hwamba ezipvirao. Apvo nge hapvo mana mwiyi mwema yamba ukaya ngamtsaho swamaha mwenu niya apvo si utosa. Sha apvo kedjatosha, apvo ratosa, ya ukaya le suala wilo, litsiliredjeyi raelewa ezapvira, rasoma, ne zafanyishiha. Bwana Belou haka ho mdjini Fumbuni, ho ndiho halawa, haka uhodjiwa, hawaswiliwa he lapitali ya Fumbuni. Yero mahala yaka udja makaulu yanu. Hadi ye madoktera, mi ngamdjo baka hawadeya. Hawadeya. Ngamdjo sheliziza emakaulu yahahe. Emana ngapvo mustaarabu mwandzani wangu, mwandzani wa Belou, yamba ka haka hamba enamna ze ndrongo ziliyo. Apvo nge, ehamba. Hamba kapvatsi ma médecin. Kapvatsi ma infirmier wa aminiyo izo wafanyao. Kapvatsi ma médecin. Kapvatsi ma infirmier wa amini izo wafanyao. Na mwende mwatsahe e video mwishiye. Eyapvo ngapvo namna ya udeya djumwa apvo. Eka le mndru amba ukaya mndru uswalizo katsudjuwa eswala, au katsuamini eswala. Eka mndru hamba ukaya ola tsi juge uamini sharia. Epvo ngapvo kaulu, djamani ilo. Eka mndru hamba ukaya woyi mbaba utsuandzo wana. Na apvo labda ilo isho hilo shangu hana shinu shambira pvanu. Isho hilo. Sha narambe tsena ukaya apvo Belou katsi wa eshe. Si karina zipvimo hunu za upvimisa ewangapvi harumwa 100, e asilimia, pourcentage, ndiyo ikombilwa asilimia. Swahili na Kikomori. Yaho wandru pvoko ngwaaminiyo ukaya e madoktera kwatsufanya hazi yahawo kwatsuamini wanga. Wao wendji. Endo pvia mndru kudjishinda hunu eka nge mwade mbapvi utsupveza yarenga avion yenda harumwa ntsi nyindji. Na apvo, ngapvo madoktera walo wema pvanu. Ngamdjonesa ukaya, tsiambilwa Ulaya, tsisufiwa Ulaya, Farantsa. Madoktera. Ngapvo hata mdzima mdrumshe, nambilwa ukaya ni wazungu, madoktera. Hakana cancer. Hapasulwa hunu. Bahi, o utwabibu yafanywa hunu. E opération yafanywa, imwendjeza mahakume ya maesha, wamba ukaya Farantsa kwadjadjoshinda wafanye ndjema hanizo. Wo doktera hunu. Sawa sawa. Mi na mwandzani wangu mhuu yaka pvanu, doktera Mfarantsa, ndo hazi yasoma yaka pvo hunu yadja yasomese madoktera yaka hunu urgence. Bahi, ngapvo madoktera yaka unambia ka wola, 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 yena djitihadi, ye mhodari, ye udjuwa hazi. Sha, leo, uaminifu ngo mshashi. Apvo nge bila shaka, mwana Belu ngudjo parisa wandru wadjo mwimbilia ukaya, utsitsa yeswama, hayizo amba, ya, sha, eka nde hazi, eka ndo ndiziwa, ndiziwa. Nani ma infirmier? Mungu ngele zimuyo pvao e madoktera wadjibu zindrongo zinu. Waelewe. Pvanu, Rais Belou haka udjitamka harumwa le suala lilo, halafu hadja ezipviro pvapvasa na uwade wa coronavirus. Bahi harumwa kaulu la saya hamba uka hindri. Eshe ikao le commission scientifique. Yaani she ikao ukonga madoktera yao. Shionana raisi, raisi katsuelewa hata izo amwambiao. Apvo mndru djo hamba ukaya. Apvo ze ndrongo zika hadju wola raisi katsupvembea. Sha ntsuamini ukaya bwana Belou hakahandza ambe uke shefu wahe, eka elewa ndrongo. Namna ridjoka hwelewa pvanu ndo ukaya, wala madoktera kwatsuelewa ukaya ngwarongozeo mndru hukwetsi ndawo, halafu wadjitayarisha, wadje wamweleze ila namna yadjoka ukata shawiri. Apvo efasiri apvo, ndo ukaya madoktera wanu wandru wa ukongo harumwa ulemengu wahao, kwatsushuhuliha na zasaya itso ndawo. Kaulu la saya na mbulu hilo, ndo wakati yakauvumbuwa suala la ambulance. Yamba ukaya eka irengeziwa le ambulance ya he lapitali mdjini Fumbuni, ngedjo enda yatsahe mwade yarenge mwade imbe. Mfikiri uka pvala hakauvumbuwa e lapitali ya Samba, hunu hambilwa ukaya, eka mndru nge mwade ngena coronavirus ngedjo pveha. Halafu hakaza. Eke madokotera kwana urambiwa watawa, wambe ukaya mndru wo nge mwade. Eba ngapvo hidwa haula huwa zaidi hali yola doktera ngapvo mba hindru ki lugha ya ki Ulaya na ki Marekani, okoyo hambilwa ka nde amini ya Hippocrate. Yaani, eka mndru hasomo doktera mndru lenge amini yo kaya, haina zidjo kaya, sha umdjurumishe, uzihire. Bahi, yapvo, wodje mamna ndo ukaya, ula kafiri, udja mbo ukaya Islamu. Sha naredjeyi. Ketsu mbidi, e madoktera watsudaza. Zandani ndo ukaya Belou woyi mudir jimla woyi dhwamana wa siasa. Woyi mndru pvoko yaka maire, ni mdjuwao, yaka ufanya hazi ndro harumwa e mamero wakati iyo, kabla katsharia, o mdjini hawo, yahandzo mdjini hawo. Apvo nge, Belou kweli hakao, kidhwamana wa siasa, sha ika ndo mdjamana zinu ngazambwao, apvo ibidi, wadjibu, lazima, e madoktera pvao wahime waeleze. Hau watrende waelewe uka emana wandru wawatuhumu ukaya kwatsina hata hindri. Na tsionesa ukaya ngapvo wafanya ze hazi hao ndro. Apvo, ngamdjo unika mfano, pvoko mbisi wandru wadjo wona uka ukimi mbapvi. Belou haka urongoa zihusu scanner. Amba ukaya mndru kana hweleo. Ukaya mahala djama lapitali El Maarouf walo madoktera 70 kawatsu paro hanu ndzima yatsaha facture pro forma ya scanner ya 200 millions. Zinde zionesa uka bwana Belou haka ufanya siasa, emana doktera, baishe radiologue wa utsaha pro forma, na apvo ngapvo directeur, mudiri wa lapitali, ngapvo ma technicien, yo tsi hazi hawo. Yo tsi hazi hawo. Sha amba ka e scanner ndzima iliyo hunu ndo ha docteur Abdallah Said Swamihi. Amwirenge le kalima lwilo. Amdirenge. Hasababu hindri? Apvo nge ronesa uka ngapvo doktera, uko handze hazi yahe, yenda yapara, yadja undi kliniki ya zihire. Halafu wanu wadjo wamba uka, ha? Sheketsi harumwa e lapitali ya twaifa, ya sirikali, ilo suala lahe sirikali ufanya e scanner, ilo tsi suala lahe doktera. Doktera, woyi mndru ndo asome hazi yandzao, idjoka humlisa, ye ushinda haende ha investisse, djama nda pvoko ingénieur investisse, hafanya shirika lahe, karitsu waona, wafanya izo, djama nda pvoko kadha kadha mndru yasoma ndrongoo za hwendesa avion, ye ushinda hafanya shirika la avion, tsi sharti kela sirikali, sha tsi kandza nonese ukaya ngapvo madocteur, woko handze hazi hawo hata watriyao mapesa waunde malapitali na kadha na kadha na kadha. Ngamdjo hamba. Apvo tsokaya harumwa ze lapitali za sirikali, sha kwatsi harumwa ze lapitali za binafsia sha tsi za sirikali. Ilo mahala Belou yakamba ukaya, pvanu tsitowa wayili hau wararu hazini, hau tsifanya kadha kadha. Yo iredjeyi ila dhwamana wa sirikali, eka katsutsi adabu, katsusubuti yatowa mndru hazini. Bahi, zinu zinu, ngamredjeyi nyinyi madoktera, nganyina kosa. Emana mdje mhantsiwa harumwa she ikao shinu sha comité scientifique. Mimi mdzima harumwa na shemeza, harumwa wandisa shemeza na ndzia ndani ukaya na waparwa wataalamu. Sha mndru katsumishiani. Pvanu haina wakati, mdjo udiwaza uka nganyi pvala ho udjizi wahanyu. Eka mhundrana, ngamwamba ukaya narikane adabu, inga ridjoka uhamba ndrongoo hindri ni zitsodjo taabisha raisi. Apvo mrantsi ula udoktera wahanyu, apvo ngamfanyo siasa. Yetsi nde mana mapara. Nyinyi ngandzo, hau muyoneniya mwambe ukaya, embapvi rapvembeya. Uliho nde mbapvi rapvembeya, ngarambao. Mfano, mkaziwa, mhantsiwa harumwa she ikao shinu. Ehindri nizo mwahamba ya zombo mnikiwe, mtsohusiana na wala madoktera djama ndo nyinyi, walo harumwa ze ikao zinu, harumwa ze ntsi za saya. Sontsi piya ngaridjuwao, ngarangaliyao Marekani. Yo ndo mahala walo udjizi zaidi. Riwono Shini. Riwono Farantsa. Na imo ntsi piya ukaya kapvana mdjizi. Hata wa prix Nobel watso tapala harumwa le suala linu. Ngwatsaho wadjulane. E pvanu, wo mapara Beit Salam, e devis ya handani mwawaonese uka ngamwandzo ordinateur, ngamwandzo mahala pva ukantsi, ngandzo mahala e indemnité mdzima ndanyu djo kantsi yapvo mwefanya garde ya udunga ze ndrongoo namna zipvira upvondze, na ritsohamba ukaya mwehusiana no wandru wa mwananyanyu walo Maurice, Bushini, no ulemengu hindri. Apvo ndo wakati mdjoka hwandisa udocteur hanyu. Sha ika mdaza ngamparo awo, halafu mwadja mwanambia ukaya, riparo karidjambia uka mdjofanya udocteur hanyu. Narilawe zinu za pvelu. Mana ngarandzo mridafi. Eni mdzima ndanyu hasomo ye docteur. Sha ngaridjuwa ukaya, mpaka ndapvasa hula wako usomesiwa. Owendji wa msomani harumwa ezi ntsi mwasoma, ngo yapvo ngwatsungu vura na hata rasa. Ntsuvumbwa Farantsa, ntsuvumbwa mahala hadju zaidi. Ehe. Eka leo mimi hau djama ndami, hau dhwamana wa siasa hamparani, haila kikomori hatru ka wo docteur apvo ye Hafidhu Najua, pvanu mkubali uka mwende pvala Hafidhu Najua. Kamdjawambia uka pvanu namrinike ezo mbo ridjo udjuwa izo ritso udjuwa. Ritsahe ndazi. Apvo Belu ngudjo mwambiani, ne Belu ne kamanda ni ngudjo mwambiani, na randise na mrisomese ustaarabu randza pvasa. Eza pvili, Doko, tsi haki wala tsi kawaida, eka izo mwambao kazitsuroha. Ukaya zambwa. Iyo kamna unika msaidiye hawa Azali, au tsi ndo pia djambe ukaya. Nge yadja zitekeleza. Izo randzi makazi wa comité scientifique ngamdjo zitekeleza. Wakati ila, Msaidiye, Azali, Abudu, Mwinyi, wadjambe ukaya, izo wanu wamba pvanu kana mdjo zifanya, emana ngapvo wandru walo manga wadjoha nao, wanambia kara haritsifanye, honge ngarifikiriyo, karitsina ze ntsida, karitsina mapesa, karitsina kaba. Pvanu mlahulwa, mleziwa, mlendwa tsi hindru. E hamba hindru ni Belu. Hamba ukaya watolwa 1 milliard naya. Izo ntsuzami, mba ntsuzami na sha haya, hazamba. Nganyi yapvo zikao mfukare, hususwan ndani wahe comité scientifique. Katsurumilwa hata. Apvo fasira apvo. Kamtsina shuhuli nasi. Izo nizamba, yule mana mba kamleziwa. Amilo ka e sirikali itowa 1 milliard plus. Ngapvatsi scanner 200 millions yo. Haya. Izo tsazamba mimi uka e hazi hanyu tsi uhamba facture pro forma. Amdjo ka ngapvo ndrabo pvanu e mane PCR, yo rambilwa ka iwagiziwa, iwagiziwa, ridja rihundru, uka pvala hata kedja kawagiziwa. Sha ngamtsushinda mrisomese mstaarabu, mhime, ba pvo kamdjafanya siasa, pvo mdafanya hazi, na ntsi itsostehi hazi. Apvo kamdja harumwa siasa, pvo mrangamiza zontsi pia. Msubuti mwa duka docteur. Siluko wagiza scanner. Yahamba mutsa scanner. Owenyi mali wanisiwa waparo, watsaha, wataalamu wa scanner, wa ma technicien, nana wa directeur, yahantsiwa. Sha ukaya kamdjashinda mwamba ndrongoo za ufanyiha, hawe kamzamba na mronese ukaya mwamba pvafanyiwa djau djau, ba pvamwilo ka 1 milliard naya ngizo apvo, kazitsurumishiha. Apvo ntsudja harumwa wala ezikao za saya. Mana, bwana Belu. Mufanya siasa. Yedi mana alo ya. Tsi ndo mtaalamu wahe wa nima. Na haifanya djana ndrongoo ndro. Emana, she ikao harumwa ezikao mfukare, she ikao ya shisufu ya wama fanya hazi yao. Raisi haelewa, nde shahe sécurité, apvo lazima ngapvo wandru wa galo yao. Mkana baraka bwana Belu, tsi uwarafi. Mwandza. Labeka. Hata pvo yaka uswifu ze lapitali. Eyo iswifu ndayi, de santé militaire. Ayi. Bwana Belu, mkarenza. Wodi muheli fayi. Wewe mwana zalwa mdjini. Udjo kambu da finza. Halafu hata yarume una tengweni yatsaha soma. Ndio la donga mloka emka mdziani, waitsi mkaba. Sha awo, eka leo ngarimwambiao nyi madoktera, mriauni, ngandzo mzambe, harimwa zikao izo. Mparo kidoktera, wadjizi wanyu. Awo, c'est la valeur travail et le mérite que vous allez utiliser pour sauver nos vies et les vôtres. Eka raisi nde mwade, enamna mko mkaza, ezombo, nyika mumkaza tafauti, hani boyi wahahe, hau. Dahilwe mparani madoktera, ngamdjo mwambia izo sisi, mwadjo rambia, eka re muzisani uka bo doktera edja udja wene. Nana benu zunyambo, haina wakati, utsulomba ka siasa, wontsi kila nungo tsarushia na ba, harumwa nzongo za siasa kutsunjia. Ba ngapvo ndo he communication, watrangazadji, wapviri yawo. Watsidje ba, wadje warambia ukaya. Sisi ramba dja ubasi. Eni paro mtrangazadji, wo kadja hantsiwa ha mshahara ukaya yake mtrangazadji. Izo ndo muzamba izo. Shende harumwa tanga msheika usha utrangazadji. Imane mtrangazadji haparwa. Na apvo izo ndrongoo zaritsaha ngapvo wandru yapvo ko wo wahodari harumwa matrangazo, nge lazimu wadoredjeyi zila zikao zahao wamba ka sisi ritsaha kadha, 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 kadha. Ezifanyishiha uka zifanyishiha. Iyo nde mana pvoko ngandzo ezama za kiraiya, ehazi yahawo. Tsi ndo hamba uka kadha nazifanyiwa techniquement ila mpango. Sha eka leo zambilwa ka zo ufanyishiha halafu wado tunda uka ezifanyishiha wakati kadha, ezifanyishiha wakati kadha, ezila wakati hama. Emana, pvanu madoktera ndo waka ulazimu ike washemeza ukaya ntsudjuwa eka randzi juzi hundra djana samba, ngapvo ze respirateurs zomu za uraza mfiya, eka e madjavwa djavwa, ngao mawadi. Sha iyo nde comité scientifique iyo. Tsi nde logistique basi ndo waka ushemeza, waka ulazimu ushemeza. Eka ngamdao, ngena mwambie Conseil de l'ordre hanyu, sha ike ngapvo ikao sha madoktera wambao washemezao. Sha maduma hanyu. Ele we protocole de traitement nyinyi madoktera mdjuka hamba ukaya mwishiliana humuhindi. E mwafikiana hindri. Mana sontsi pia pvanu sitangazao, eni mndru ngena taradudi ngudjiziyo ze nyambo zinyambo ili watsidje wasiwasi. Sha narikirani, nyi madoktera, muzise madhwamana siasa, ukaya namnadje, inu mezi ya pvasa, kapvatsi shombo sha urima eka kweli mndru mwade. Ela ngo wahara, ezi djoko walingiwo. Apvo mzambo ba mimi wambo ba mi ulapvizi uka ngamdafi hakuu. Izo zambwao ni sirikali, yaani ndapvo nungu hamba ukaya, wo watso tsi shahada ya ko walingiwo, ntsina udjo hamba kangu. Bayi, mredjeyi. Ngamtoso, esoma ha bwana Belou yetsaha. Ohambilwa mnategwe. Belou afanye ze mlazimu kisiasa, emana hunuka bwana ndrongoo itso siasa. Apvo nyinyi madoktera ni mdjoka udjuwa eshehi basha ulahuwa. Ukaya e wakati djama nda wunu, pvamwana siasa zila kahaba zo kweli hondrabo. E kweli e milliard 3 yo ngiyo kamdjatsu hamba hata mbapvi za urumilo. E izo kweli kawadja mwade ngamrambiyo mtrawa, nyi wandru wa utuhumula ukaya, wedje mwade ngamdjo urambiyo mtrawe. Anu amredjeyi hadisi, emana ntsu zamini, emana pvavumbulwa ma infirmière. Bahi tsimwambiyani hadisi ukaya masihu tsiwono ne idjana wo sage-femme, yo ufanya hazi El Maarouf. Na zililo bo prezi, pvanu mahala niliyo pvanu. Ngamwandziho testament, yaani ndo wiratha. Omna idjana. Some nukati mizima mengo mine. Singira rina. Ha sababu hindri? Sababu haka udjifikiriya ukaya yeye mndru hazi wa lapitali uzihiro. Na haono ukaya harumwa zentsi zindji, baho watrendeo wazingarwa ni uwade. Baadhwi yahawo wafao, ndo walo na zihazi za uduktera, ma infirmière. Yo ndi mana pvanu, mi mdzima harumwa ze ndrongoo ratrendera mi sirikali ne ze barua rawandzishiya bo maduktera, ndo uka wamhifadhwini ili mdje mrihifadhwi sisi. Emana leo, eka ngamtowo dua ya handa, ndo hamba Mngu nahifadhwi duktera, ne infirmier, ne soignant, walo yapvo warangaliyao. Mana pvatsina nikatsini. Apvo nge apvo, kinu tsukiri mdjima ndo ukaya, oh là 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 là, c'est politique, et cetera. Ah. Au nom de votre travail et de votre serment, vous devez nous éclairer sur la situation telle que vous l'apercevez. Les moyens que vous avez donnés, et surtout vous, comité scientifique, qu'est-ce qu'on vous a donné comme moyens, ne serait-ce au jour le jour, pour que vous vous informiez, pour que vous puissiez suivre la situation dans la région, dans le pays. Quoi ? Et qu'est-ce que vous avez préconisé ? Et entre le moment où vous avez proposé quelque chose et maintenant, qu'est-ce qui a été fait et qu'est-ce qui n'a pas été fait ? Cela, ce n'est pas un secret d'État. Il n'y a aucune loi, aucune. J'ai été législateur. Je suis pas homme de droit, mais j'ai été législateur. Je sais qu'il n'y a aucune loi qui, dans le cadre actuel, ne vous impose un silence. Absolument pas. Au contraire. Vos collègues, partout où ils sont, quand ils savent qu'il y a danger, quand ils constatent que les autorités ne font rien pour prévenir et guérir, eh ben, ils le disent. Ils préviennent pour que le citoyen puisse, à ce moment-là, appeler à la responsabilité du politique pour que la population puisse être protégée. Apvo nge, ankiradi, nikamdaza, eka kapvadja tsiparihana tsi mdzima, tsi le Conseil de l'Ordre, tsi ikao sha maduktera, mwasubuti. Tsena mwamuka mwasubuti, mwadjibu. Yapvo, ngamwendjezao ula umavu, uaminifu. Sisi riaminiyo ukaya ngapvo maduktera wendza djitihadi, rimparaoni, rimuzisa zila mrambiyao, rezamba. Apvo ngaridjo buriha pvanu izo namba pvanu ngamzidjuwa hanasi, zinu tsi ndrongoo za udadari, zinu tsi ndrongoo za ulola hayada, zinu tsi ndrongoo za mashuhuli, zinu ndrongoo za unono, za uyeshi hau kufa. Hata apva mabuti. Nyinyi wandzani wa haiba ngaridjo hondana harumwa umkade, nani masuala hapvo radio. Marahaba.